Patrick? SpongeBob? OLLMHÓR! I mion vorta. Anish! Handel Chach fáin! Fáilte chuig an down hias. Hey! Nach é sin! Eunice is cuma fitse. Tógama! Tá sé sin gan deireadh OLLMHÓR. Cadatá Granver. SpongeBob! No chuirmí seo mamú. Cha sé deireadh a chur leis an malacht. Ieci tú rís go deoé. Agus misneach a léireadh. Seachtain, Cushk, Saw, Lie. Chun toirt faoi an dúchláin is mó. Tá sagam go bhfuil mé nán. Mastígacha. Kiak biak. Catá a torlú! Scannán SpongeBob I bpictiúrlanna I mion vorta.